EM Prabhat Chandra Taro arideng pen alangli methang constituency arat aphan longle patta kelongpo. Monit atum methang ahem ari cheraikomji pulote longle patta dovek nangji. Longle patta jongsi avedet pulote methang alongle pu chipu-un-e. Lasi methang alongle phelang kacheraikom thekji aphan pu mathasi number 1 Duar Amla constituency local MAC mate EM Prabhat Chandra Taro ahin pen penang arni pen rat apharman mate longle patta kepalongrepji aphan bor-iponsi pini alangli methang constituency arlo Woksom Auditorium Hall along bang 502 abangphu bangphi atum aphan akejoi pen longle patta ronpo. Bangso longle patta keronpon amei Woksom LAMPS Chairman mate Duar Amla BJP Mandal Committee dun meiphu Bihusing Teron pensi mei jariponsi mei along local MAC mate EM Prabhat Chandra Taro aluhi aman pen chetong. Pen anparta bangso amei along Duar Amla VDC Chairman Gojen Kro, Ward Commissioner Longsing Rongpi, Duar Amla BJP Mandal Committee ameiphu Khorsing Bey, Duar Amla Mandal ST Morcha President Chandra Singh Teron, Dongkamukam Revenue Circle mate Duar Amla Mandal Sukur Singh Terang pen kedanglok ke-ongdung manpeng kedo kethek keding atum chetongdunsi ardi pidun. Pen anparta me bangso akejoi pen longle patta keronpon aputhak longle patta kelongpon abangphu bangphi atum ahin pen EM Taro asangho aphan suri suri ning karong pen suri suri akero pajoi. Rupa Singh Kro, nang start, laphan tu ani aphan choningrilo. Sorkari gaonbura atum ta tame laphan sopha. Aphan sami neli ahin pen puthot ning kangsam kardom pajirthulo, kardom. Ahokpet alam ke apatta kabor-i ajir dinglo neli MAC kedo ahut pen. MAC kedo ahut pen kabor-i apatta sami ilitum ketok atum ta apatta aphai ongdungpo amat, 500 abat apatta amat ketok atum ta selet duk, ketok ta petang un-e pu bisar mandet. Chonghong, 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 komat atum tengne bublipo, ako damlipo, patta nangpinei neli homosti arat apharman. Athe mane homosti arat atum abangke kechengsi Karbi Anglong Autonomous Council a constituency lo, setame patta kave atum si ong, nilungle pu atum kedo ulo, setame apatta ave. Lason kedo ke chokche, mo aphrang sami apatta otdongde te lake sulili. Apatta ilitum 6-7% apatta si chi-ot longchot itum. Setame la 500 abat apatta vangdet aphi ke neli kamatha dam ke hoitu 50 to kali setame 40% apatta ke Duar Amla constituency arat atum. Kapenan anpar setame ilitum inglong arit ba inglong arlok setame habit haram setame patta kuri lapji pulo tangte hoitu non 60% ba ta dokokji tahai mi. Setame lahai tame mo aphrang ilitum klemji ninghang atum do pulote klemlonang. Neli do sek nanglitum aninghang atum kabor-i applicant atum do pulote application nangtum pinoi, biphram pinoi. Nangtum sorkari gaonbura hoi abiphram kadokave klemnoi, neli along vannoi, neli ahin pen NOC nangpidunpo. Lalo pulo tangte patta kelong-et. Neli patta kelong lake alangli Prabhat sir pura Chandra Taro kachopiduk ajoine si nelitum kelong. Lasi Duar Amla angkang ke nelitum rat ke alangliphan si ansi rok ne ran ne anan jome hak pipon bomji pusi nelitum ahin pen choriklo pini. Ansi patta ke kelong ke ansi kurvangthu. Tangte lapuson kedamtang apor pusitame patta kejoi keron pu nangli ahin pen arjulong ma mate theklong lo ma? Kedamtang apor ke nelitum abang ke akejoi pen patta keron la pini asonson arat amo ke-ongpo abang ke theklongle pinlang, pini asonson ke bang 5000 bak, 500 bak ke keron do, lasi alangli kachopiduk ajoine lasi nelitum ahin pen puthot chorolo. Nangli labangso patta kelongdun aputhak nangli ahin pen kopisi pudamji? To, pini ladak Bhoksong ahavar along la ilitum kachinghon-ai local MAC alangli Prabhat Chandra Taro, alangli inut rat aphan pu kamatha pu ajoine dak erat edet atum ta anuttin ta longle patta dorep nangji pu ajoine alangli council along un-an kabor-idun pen ajoine alangli pini pu la ilitum West Karbi Anglong pulo, ladak ilitum Langdang pulo te Boithalangso tu la Bhoksong pu angkang isi lo. Lasi alangli kachopiduk pen ajoine la ko-an ma longle patta kedo lapen longle patta kenangji atum an aphan alangli hang pen alangli pini laso patta keron pu kedengpon abangke ke-o alam lo. Lapen kedamtang apor anta lapuson patta kedo keronpon pu abangke nelitum theklongle pinlang. Lasi alangli pini kabor-i ba kachopidukdun alangli CEM pen kachingki kachethan pen kapechokdam. Lasi pini council asor anta thang alangliphan pate pekpepin pen alangliphan patta kipi rat aphan alangliphan ta council pen adaito pilo. Lasi ilitum aphan ta me-et mesen pen pini ilitum rat det aphan ta ilitum aphan patta nangpilo. Lapen ansose ilitum ta la alangli local MAC Prabhat Chandra Taro alangli ta ansose ningkan pharo suri ansose arnam ahirjume pedonang. Lapen ansose ilitum ta rat det atum ta alangli along cherap chetodunpo, arnam ahirjume hangpo pusi neli ahin pen pa-an si ingtungkok. Lo kabor-i, ilitum kachinghon-nei pen ning chethe-nei, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang, alangli nelitum Doramla arat apharman alam neli pangdakdun pen aphi ke dak penang an arat atum patta kelongle arat do-olang. Kedamtang an sami Karbi Anglong kachari ba council kachari pen hoitu 10 to 15% apatta kelong atum do tahai lo mimi. Setame kelongle atum ongdung abangphu aphi atum kaike matame neliphan nangparnuver amatsi komane ke tangka poisa pen tame un-edet pu alam ta ahut pen nangchethan than kedamtang an aphrang alam abang. Lasi non nelitum BJP aparty hoi pen ke akejoi pen apatta ilitum keron long asonte pu alam abang nelitum chethan cheparelo. Laso atengsi EM Amarsing Tisso akehai sitame alangli sitame lahai alam aputhak nelitum aphan nangrapdunlo, nangrap pen suri pho ra pharo hini apatta pute nelitum a-list along dolo, seta ketok tangte lang pu apatta pharo hini kethom bak dolang nanglele, mo lahai along pulo tangte nelitum suri pho abar apatta lo. Lasi mo iphrang sitame lahai atum ron longpo nelitum, nelitum ning arong lo, Karbi Anglong arat atum pini la-an ajir keding Doramla constituency kechengsi Karbi Anglong Autonomous Council a-constituency lo. La-an ajir keding patta pen kanghong, kachonghong, alanglitum aning karong. Pini ta hadap 7 pensi nelitum patta keron asai keding choche junje sitame la-an apor an alangtum abang aning ding kachonghong laso patta ipak aphan pu abang neli ta manghumeme alam lo. Pen Karbi Anglong arat atum kadokave sitame lason kachonghong atum do-olo sitame pini abang ke Doramla arat atum abang kachonghong ale abang lo pini abang ke. Lasi nelitum ta ning arong lo, alangtum aphan lahai patta kejoi pen kerapdun long abang ke. Lasi ladak nangcherapdun nelitum Doramla constituency arat mate akorte atum aphan sitame choro lo. Lapen Dongka circle officer pen chenglok amondol ASK kadokave aphan tame choro lo. Pen Diphu la RK branch pen chenglok secretary akehai atum aphan tame choro lo. Lasi mo iphrang sitame lason nelitum chinghon thek, pachepajoi thek pulote Karbi Anglong la-an sose kimi kangtangji pusi neli ning the. Lasi pini abang ke nelitum Doramla arat atum ke pini abang helo ekdom mane historic arni lo, phurkimo arni asonsi matha lo. Aphrang phrang do pharo hini thom phli pho apatta ke keron kaita nelitum ta lo ron longlo. Sitame ekuvet suri pho apatta keron long abang ke pini helo kechengsi lo. Havar arat aphan kapachingthurji amo nangli ahin pen kemang dolang ma? Kalang, neli choningri lo, dak rat atum aphan la patta abang chibikok amat khajana tute pu laso abang ke chokche. Akhajana tame tubom nangpo, lahai khajana longle phelang ilitum lahai kacherai pen apatta dokok aphi abang ladak pini an hormu horta tame ilitum cho-e nangpo, kove bithi pen chenglok pini ke luthe pini ko pini anaros kheti ta horticulture lahai ason amo ilitum klem unai. Chek sitame cho-e ta le do, parok jangphong cho-e ta le do, tharve jangphong cho-e ta le do, jat ason cho-e ta le do, sok le tiki sitame le do. Mane ason tin ahormu ta ador do non adin ke. Kenangne ason ave, nangpet jat ta. Lasi arphek jaru lahai tame ke-e pen tame pini an ilitum kachingthur avarsai ilitum theklonglo. Sitame laso apatta abang, 102 apatta abang ke ningkan isi apharman vet apote, labang ke lason biver pulo tang laso apatta abang invalid detpo, lasi kaike tame miyadi klem un-e aphrang phrang sitame labang aningkan tin ta khajana abang pibom nai, Lahai khajana ilitum chipilo pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council ta revenue dopo. Lahai revenue pen ajok rong rup, atok ano pini ison soni kachingthur avarsai scheme tame nelitum dengpon longpo pusi pini neli rat aphan chepachini pen choningri. Tangte nangli ahin pen lapuson kabor-i ponji akemang doma? Lake 100% lo. Aro la bor-i nangpo, kabor-i pu atum aphan si neli ning oipo. Alangtum bor-ilo, neli dungvanglo pulo tangte neli ko-an ma neli level best an ke neli klempipo. Neli kecherap kacheto kaike mata do. Athema ilitum lahai ahoi, main ke inter district pen inter state ahoi, lahai adim abang ilitum patta otdungdedet ajoine amat kesung ta dolo. Bang kaprek kaprek atum ahoi nangkepet atum ta do-olo. Lasi patta otdung anlo pulo tangte miyadi patta 102 achot kali, miyadi patta otdung an pulote ilitum ahoi tame ingtangpo. Kaike mata neli ahoi alam aputhak ke nanglitum chinilo. Pina an angdeng sitame neli klemdunbomlo. Lahai keklem kadokave ateng pen kechun angthek puta isi pudamilo la patta chiron long ke.